hijrah secara ibadah. Ibadah yang mana, A? Baik yang fardu maupun yang sunnah. Da abah sadaya gemih ece hoyong lain baleunghar. Serius hoyong beunghar, pengen kaya. Tidak ada manusia yang tidak ingin kaya. Sampai kerja siang malam. Berangkat poek, datang deui poek. Biasa ke pasar jam 2, jam setengah 3, bangun jam 3 kaberangan. Biasa mangkat ke kantor karena jarak. Jam 5 kudu geus mangkat supaya jam 7 nyampe kantor. Hudang jam 5 kurang kaberangan. Subuhna tara sebut. Begitu libur tidak bekerja. Hudang jam genep teu kaberangan. Nah bah, bangun jam 6 pagi saat libur mah tidak kesiangan. Malah bangun teh, baru jam 6 lanjut bobo. Lumayan cenah. Betul? Nah, karasa. Ngalaman abdi ge. Kumaha? Emang godaan paling kuat itu subuh dan asar. Karena dua waktu ini dua waktu yang sangat dahsyat. Hadisnya geus jelas. Man sholla bardain dakhalal jannah. Barang siapa yang sholat di dua waktu yang dingin, udah batuk bae garing gitu. Ya. Di waktu bardain, di waktu musim yang dingin, artinya musim lain musim hujan ya. Tapi waktu subuh sareng asar. Di Arab baheula waktu asar subuh tiris. Di Kuningan juga sama. Mungkin di kita agak panas. Tapi coba Kuningan Palutungan. Naik terus ka luhur. Asar teh tiris. Jaminan surga. Salat dua waktu eta, subuh sareng asar. Nah ayatna hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta. Perhatikan, rawat dengan baik-baik seluruh sholat anu 5 waktu. Hafidhu ala sholat wa sholatil wusta, dan sholat yang pertengahan. Yang mana sholat pertengahan? Subuh dan asar. Subuh pertengahan antara isya dan zuhur. Asar pertengahan antara zuhur dan maghrib. Dan ternyata di waktu itulah pergantian para malaikat. Ganti sip lamun bahasa pabrik mah. Sip pagi, sip siang, sip sore, sip malam. Ya ganti sip para malaikat. Eta langsung dilaporkeun ka Gusti Allah. Henteu engke deui. Tapi langsung dilaporkeun. Dicoret kartu merah. Lamun teu datang teh bah. Merah kalau sepak bola mata. Alpa baheula mah abah sakola mah bah. Nah.
Nah jakal kepala sekolah Pak Udin teh aya bah. Ya Pak Udin alta bah. Nah. Jadi abah engke pesan terang ke Pak Udin. Pak Udin tadi teu hadir alta gitu, kacoret. Nah, balik deui Bu, Pak. Kahoyong urang jadi orang kaya. Gawe saumur-umur angger kieu-kieu bae hayu urang kerja cerdas. Urang kerja cerdas. Tong make otot teuing bah. Bu, Pak. Amalkeun ke barudak. Contohan oleh kita-kita yang sepuh-sepuhna. Kumaha nih amalanna. Diregepkeun ieu nyakri urang hijrah seperti baginda Rasul hijrah dari Mekah ke Madinah untuk menyiarkan agama Islam. Urang mah lain hijrah tempat, tapi hijrah dari cara ibadah kita. Supaya apa yang kita kerjakan selama ini menjadi berkah. Benar-benar orang beunghar. Ulah sampai kolot, sakri masih keneh macul, masih keleh ngawang, masih keneh kakuli bangunan. Tapi geus berkah dicumponan ku anak. Bapak yeuh. Ya, tinggal ngasuh incu cek urang nama. Aduh, nikmatna ya Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikumat. Teruskan. Tuh. Kumaha amalanana? Usahakeun Pak Bu. Insya Allah abdi tos ngalakonan ieu berarti sejak abdi hijrah sampai ayeuna masih. Urang ulah sampai jangan sampai kita hijrah kita mengamalkan sesuatu hanya karena ada keinginan. Kebanyakan orang kita semua nih melaksanakan amalan yang diberikan oleh siapapun karena punya sudah tercapai keinginan tersebut sudah selesai. Tidak tercapai, temanjur, temujarab, astagfirullah. Kahade. Nah, ini amalan dari Quran langsung jeung hadis. Naon dalilna? Salat sunnah 2 rakaat sebelum subuh lebih berharga daripada dunia dan seisina. Pernah Pak, Ibu ningali saisi seluruh dunia? Encannya. Menang gaji 4 juta ge erepnya. Baru sholat sunnah. Sholat sunnah qobliyah subuh. 2 rakaat. Sarua jeung urang boga dunia melebihi seisina 10 kali lipat. Tafsir nama kitu penjelasan genre nama. Eta karek sunnah. Bagaimana dengan wajibnya? Sunnah nabae tos sakitu pahalan. Eta mah geuning pahala adukeun ke di akhirat. Insyaallah Bapak Ibu gaduh hajat naon bae oge ngalaksanakeun ieu insyaallah. Suku-suku teh tahajud. Can tiasa tahajud mah. Ya udah qobliyah subuhna bae. Sebelum menjelang subuh, Pak, sebelum azan subuh, usahakan sudah duduk di sini di masjid. Ya. Abdi mah bade salat bae di rumah. Tahajud heula, mangga. Alhamdulillah. Tahajud di rumah. Jam 4 teh sawios.
tahajud jam 4 mangga 2 rakaat. Zikirnya anu enteng-enteng baik, tapi hikmahna dan sesuai dengan hadisnya. Hikmahna, keajaiban dari zikir ini. Dimulai tos tahajud sambil jalan menuju masjid untuk menunggu azan subuh, baca istighfar. Terus istighfar baik. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ulah kenceng teh, astagfirullahaladzim. Ulah santai be. Astagfirullah. Astagfirullah. Baik jalan ka dieu. Nyampe dia masjid, langsung sholat tahiyatul masjid. Tambah deui. Berarti kaberangan hudangna. Tahiyatul masjid. Terus tahiyatul masjid lanjut istighfar deui. Astagfirullah. Astagfirullah. Masjid, Pak. Bah. Ya, ini masjid. Tidak ada kalimat musolah. Musolah iya masjid kecil. Bahasa Quran mah masjid. Ya, rumah Allah. Biasakeun urang nyebutna masjid. Ya. Mudah-mudahan kapayun oge ieu Kaliwon benar-benar jadi masjid Kaliwon agung. Ya. Amin ya robbal alamin. Nah, sesudah baca istighfar terus, ya, mangga sempat tahajud 2 rakaat di rumah jam 4, alhamdulillah. Terus sempat tesawios sambil menuju masjid baca istighfar. Ya, salat tahiyatul masjid. Terbiasa sholat tahiyatul masjid tan bisa diusahakan. Angger can wani can kieu da biasa di imaman mangga tinggal calik, tinggal duduk terus baca istighfar. Begitu azan berkumandang, azan subuh, setelah azan subuh sambil menunggu yang lain dan Bilal iqomah, qomat, baca ieu Pak. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah al azim. 100 kali. Cukup Pak, cukup. Cuman 5 sampai 8 menit lambat-lambatna sesuai dengan jam waktu azan menuju iqomah. Azan menuju iqomah itu 10 sampai 15 menit. Nggak tahu di sini berapa menit lamun subuh. 10 cukup. Abdi kasiangan ke masjidna. Begitu azan nembe do apa masih di jalan teh salios. Baca semampuna. Dulang bareng-bareng. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah al azim. Eta Pak kuncina. 100 kali. Pan? Sambil nunggu qomat. Ini amalan lamun abah hoyong beunghar. Ya, ijazah bah keren nama. Ya, bahasa para ulama, saya ulama ya, bukan saya. Tapi saya alhamdulillah udah dikasih mangga ijazahkeun. Jadi saya ijazahkan ke jamaah di Masjid Al-Ikhlas khususna warga Kaliwon umumna. Baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah al azim. Dari mulai setelah sholat qobliyah subuh sampai menunggu qomat subuh. Ya. Syukur-syukur dari mulai tahajud di rumah 2 rakaat, baca istighfar nyampe sini sebelum azan subuh, lanjut sholat tahiyatul masjid, baca lagi istighfar, begitu setelah azan subuh sambil nunggu iqomat baca yang tadi 100 kali. Insya Allah Pak. 40 hari be. Asal Bapak istiqomah, minta apa Bapak? Ka Gusti Allah. Encan minta geh, belum minta pun
Allah permudahkan segala urusan Bapak. Dagang lancar, kerja naik level, sawah biasangan sakintal 2 kintal, cabena jadi 5 kintal. Mangga. Tapi setelah itu semua Allah berikan kemudahan, jangan lupa. Lupa naon? 2,5%. Dan jangan lupa untuk tidak berhenti. Diteruskan seumur hidup. Terus baca eta. 5% lebih bagus. 10% lebih bagus. Nah, itu amalannya secara dawami, ya. Secara dunianya ada nggak? Ada secara dunianya. Setelah sholat subuh, namina sedekah subuh. Awas, nah Qur'an geus jelas. Allah mengkayakan sedekah. Ulah sieun miskin Pak lamun sedekah. Jamaah sering sedekah mah pasti kaya. Ditambah tadi amalanana. Kamana sedekah subuh? Berapa total jumlah yang harus disedekahkan setelah habis subuh? Mampu 2.000. Mampu 5.000, 5.000. Mampu 10.000, 10.000. Semampunya Bapak sarang ibu. Mangga. Kemana usahakan ke anak yatim, ke jompo. Ya, syukur-syukur dibelikan nasi buat sarapan. Isin dengan 2.000. Masuk kelopak masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Niat sedekah subuh. Belum. Sedekah subuh sama aja dengan infak ya. Badan yang celengan baik di pantok sabulan sekali. Mangga. Supaya teu alit teuing, supaya kumpulna lada ageng. Mangga. 5.000. Tetap meuli sangu sarapan pagi, nasi uduk, nasi kuning. Ngan sabungkus. Atuh ayeuna ka dieu kasih bisa ketuh si aja mah pakir, jaman boga pegawaian. Ya sarapan. Isukan mah pindah ka Obet, tuh si Obet jamaah yatim. Tuh si Abah jompo, tuh tong gengsi, lolobana urang gengsi. Karena gengsi jadi tersedekah nunggu gede geus menang gede heman sayang ya capek-capek kesangan papanasan engke belah akhirnya sedikit tidak banyak pun tidak ini karena gengsi. Kita hidup tidak makan gengsi.